sektor-sektor formal untuk menyerap pengangguran nyoe, nyan hana mungkin. Hana mungkin. Sektor formal nyang teumaksud uroe nyoe miseue pegawai negeri, perusahaan-perusahaan BUMN. Nyan ubeut that. Ubeut that kemungkinan jeuet taselesaikan permasalahan Aceh. Tapi dengan na investasi-investasi besar menyerap tenaga kerja, sehingga pendapatan masyarakat meningkat, sektor-sektor pariwisata hidup, perhotelan, transportasi, segala macam. Itulah jalan keluar kita untuk mengentaskan kemiskinan, mengurangi pengangguran dan meningkatkan indeks pendidikan. Dengan na masyarakat tanyoe, ekonomi jih ka meningkat, aneuk-aneuk kuliah. Terima kasih, Bang Yusri. Nyoe talakée kiban lé tanggapan bak host bacut. Fikri, neujeuet tanggapi bacut. Oh, Fikri. Nama aneuk nanggroe mungkin sibuk. Jeuet kiban pendapat droen, Raja Iskandar? Meunyoe pendapat lôn, faktor nyan tergantung keamanan sagai ngon perizinan. Dua macam sagai jih. Tergantung mau atau tidak mau. Hana payah tapeugah panyang that sagai. Meunyoe masalah pelabuhan bebas memang hana geubeurjalan lom. Baru siat berarti ka itôb lom. Na di Langsa ureueng nyang siat kah? Pelabuhan bebas na jeuet tajak u Malaysia na kah? Hana treb beurlaku siat sagai. Kon jadi meunoe, Bang Raja Iskandar, bacut lôn tanyong, peue bak neupeugah masalah perizinan dan keamanan. Beumakna uroe nyoe Aceh hana keamanan lom atau memang hana ibi izin lé pemerintah Aceh tentang investor? Hana jaminan, bukon hana aman, hana jaminan. Di gob kan watée neutreun saham keunoe kan beuna jaminan keamanan. Óh lheueh nyan perizinan beucepat berarti. Masalah keamanan kan. Kiban? Aceh nyoe ka Indonesia. Na tentara, na polisi. Kiban tapeugah tanyoe hana teujamin keamanan. Kecuali Keunan muphom gob i luwa. Itanyoe tagrok-grok droe bak TikTok tapi tapeuleumah nyoe, tapeuleumah jih bak gob nah. Igob yoi beuoi, igob beuoi karu. Nyan, nyan hana deungon keamanan nyan, nyan hana hubungan nah. Di na faktor-faktor nyang laén. Aci neupeugah nyang laén, cari tahu nyang laén. Bék neupeugah masalah, oh, keamanan. Karena Aceh nyoe Indonesia. Aceh nyoe Indonesia. Tentara Indonesia na inoe, polisi Indonesia na inoe, bandum keamanan seluruh Indonesia sampai ke Aceh na. Jadi tapeugah keamanan nyan hana meyakinkan, nyan hana itamong lakée. Memang hai tamong lakée, nyoe kon ata i luwa akai mandum, cuma kon igob ka inonton. Okey? Inonton igob kan. Baru dicok saboh keputusan kah? Ya, meunan. Jadi meunyoe perizinan, tanyoe kon, jinoe kon Aceh nyoe memang lam Indonesia, tapi na perda, na apa, na peraturan daerah ka. Ya, meunan kah? Di pemerintah Aceh pih meunyoe hana saboh keupastian, ban na geujak teken. Ka meunan? Tapi lôn yakin kan, lôn yakin akan ke depan kan, dengan geuduek Mualem kan, jadi na hubungan, na hubungan dengan pusat langsung. Jadi, peue kheun bagaih idukong, insya Allah mandum nyan akan kembali lagi lagée uroe jih teuma. Nyang talakée lé tanyoe uroe nyoe lagée Sabang, beuna lah, hana saban lagée uroe jih, beuna lah beufungsi lagée ata di Langsa ka ipuka beufungsi teuma kan. Bék dari hana keureuta apui inoe tanyoe, uroe jih na keureuta apui di Aceh inoe, ka gadôh keureuta apui di Aceh. Ka meunan. Ya, nai keuruku halai jak 100 meter lé, kan. Jadi uroe nyoe, karena na hubungan tanyoe, bandum nyan na hubungan, Bang. Meunyoe tanyoe hana hayeue tanyoe di Aceh, kan. Hayeue that tanyoe di Aceh. Meunyoe hana hubungan ngon awak luwa nyang paih-paih ureuëng, hana jalan cit nyan. Beutôi, nyan memang ka tateupeue awak kamoe pih awai kan hana jalan meuko inoe na padub thon dijalankan watée Mualem uroe nyan na saboh berarti perizinan geuteubiet berarti jalan si inoe minyeuk kah. Meunan kan bacut-bacut jih. Karena nyoe kan pura kheun, Geutanyoe kon barô rayeuk takira. Kon barô rayeuk, berarti gohlom lagèe gob. Ya, meunan jadi bacut-bacut. Ya. Oh, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Ureueng lôn, im lé ureueng lôn. Kiban pandangan droen Bang Rusdi sang lôn rasa meunyoe memang lôn na lôn bantah sama jih. Hanjeuet lôn bantah tentang jaminan keselamatan, keamanan lagèe nyang Rajah peugah. Na tentara polisi nyan hana ilôn akai, karena ureueng saboh-saboh daerah meunyoe hana jaminan keselamatan, investor jeulaih han itamong. Pakon? Igop han ijak peurugoe droe. Ha, jadi meunyoe memang neupeugah keamanan na tentara polisi, i Medan tentara polisi cukup ramé, tapi keamanan hana. Ci neujak, asalah nyang sagoe nyan icok pruet neuh. Ya, jadi na pendapat. Inoe kan, inoe aci neubali, aci soe nyang jak u Aceh, soe nyang na peukaru inoe. Cukup aman Aceh ha. Nyang hana aman dupeue droen di luar Aceh. Hana peue jak peugah. Inoe ureueng ijak keunoe Aceh. Jak gok-gok droe lam, hana sapeue-sapeue. Tapi meunyoe tanyoe tajak daerah gob, nyang ka berurusan. Ijih meunoe makna jaminan keselamatan nyoe, keamanan nyoe bagi investor, aneuk raja. Di saat itamong sidroe investor dari luar, jaminan keamanan ilakèe bermakna bèk teungoh bekerja ipeukaru, ilakèe péng nyoe. Watèe nyan masalah. Oh, nyan na le masalah yang akan timbul. Contoh lôn peugah ju. Watèe peudong beko kan sampai alat beko itu. Nyan proyek nyan gohlom berjalan, mantong keuneuk berjalan tapi ka lagèe kejadian. Nyan hana jaminan keamanan nyan, beumuho droeneuh. Ya, Teungku aneuk raja geupahami bahwa keamanan meunyoe Aceh, meunyoe untuk keamanan masyarakat aman. Ada tapeudong honda hana lagèe Medan silap mata putôh teungku hana. Salah paham dalam memahami. Yang dimaksud dengan keamanan investasi bukan keamanan masyarakat. Keamanan investasi kan ditanyong na tuduhan-tuduhan bahwa masih berjalannya pungli-pungli yang di luar ketentuan, yang tidak aman bagi investor. Karena apapun cerita, bicara investasi, dia kan hukum bisnis. Hukum bisnisnya juga berhitung. Proyek-proyek besar itu menghabiskan ratusan miliar, triliunan, dan kadang-kadang 10 thon gohlom iwoe modal. Ha, meunyoe pulom harôh tapeuteubiet péng-péng di luar ketentuan. Jadi gob berurusan le kan nyang ka komitmen-komitmen termasuk pabrik padé Senudon, pabrik ban segala macam hana ilaksanakan, termasuk yang terakhir di Singkil nyan, di Uni Emirat Arab. 14 triliun nyang diinvestasikan sebagai kawasan pariwisata terpadu hana dilaksanakan. Watèe taevaluasi, le instrumen-instrumen yang gohlom mampu tahadirkan untuk meyakinkan investor. Ha, termasuk lagèe tapeugah bunoe, keamanan yang di luar pungli-pungli di luar ketentuan, termasuk infrastruktur tanyoe, rentang kendali yang jauh, jalan gohlom maksimal kan. Kan jalan iduek geuh, cuma kan mungkin truk-truk besar itu melewati jalan iduek mengganggu lalu lintas masyarakat. Ha, jadi le hal, ketika bicara investasi tidak ada lain, dia hukumnya hukum bisnis, hitungan, analisis. Analisis bisnis jih nyoe, dinoe modal teubiet, dinoe potensi keuntungan, dinoe biaya produksi, dinoe biaya untuk jarak tempuh segala macam tahitung, pelabuhan harus tapakai. Ha, jadi gob gagal dialihkan u Malaysia, dialihkan u Vietnam. Ka lheueh pernah itamong u Aceh ureueng nyoe, investor-investor rayeuk nyan. Jadi nyan harus menjadi bahan evaluasi tanyoe mandum kan. Ha, kon tanyoe pih, siapapun nanti yang menjadi gubernur, ha, dewan-dewan juga berfungsi untuk mempromosikan, mendorong bahwa Aceh sudah layak menjadi tempat yang aman bagi investor. Bagaimana caranya ya? Lagèe peugah bunoe, termasuk bèk takampanyekan hal-hal negatif bak medsos. Jadi orang kan melakukan asesmen, melihat. Jadi nyoe lôn meupeugah setahu lôn jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet, jeuet. Ha, kan? Jadi, kon ureueng nyan han itamong keunoe, bèk salah. Pakon ureueng luwa nyan han itamong? Tapi contoh, pakon Sabang nyan hana ipeujeuet keu pelabuhan bebas lé? Pakon di Langsa nyan hana ipeugöt lé pelabuhan lagèe uroe nyan kan? Apakah hana ipeugöt lah ka itôb inoe kan? Hana berfungsi. Karena bèk salah awak droen. Karena nyan kan ka ibayeue lé Cina dum, ka ibayeue-bayeue lé ureueng-ureueng laén. Pakon? Meunyoe seandai jih, meunyoe Langsa udép, meunyoe di Sabang udép, kan? Nyan Batam nyan hana udép lé, teumpat laén hana udép. Le nyang teumpat-teumpat laén nyang hana udép lé. Ha, karena gob leubeh mangat beurusan keunoe Aceh. Ha, jadi bèk salah, bèk tapike nyoe pike jih, teuga gob bayeue ngon tanyoe, gob ibayeue. Tanyoe hana tabayeue, gob ibayeue bèk itamong bak tanyoe. Jadi, bèk-bèk maté proyek droe deh. Meunyoe sempat maté Batam nyan kiban. Nyang keu nyan nyang payah geuseumiké lé pemerintah Aceh ke depan, kah? Ya, ya, nyan keuh nyang harôh pike, nyan keuh harôh pike. Sang meunyoe meunurot lôn, kah, bak Mualem iduek ata nyan. Karena gobnyan pernah pengalaman di luar nanggroe, pernah pengalaman di dalam nanggroe, kah. Nyan ban. Jadi, gobnyan dua boh ileumèe gobnyan. Jadi geuteu'oh hai-hai nyang lagèe meunan nah. Iya, bicara bisnis juga tadi, investasi juga, dia melihat juga siapa gubernur. Nyang keuh maka kupeugah ilôn contoh gitu jih kan, Mualem na iduek ata nyan kan. Contoh, nyoe kupeugah contoh nyang ubit lé kan. Sepakat Group lansé Aqua keunoe Aceh nyang keu Mualem nyang peugöt. Ureueng laén barokon na lom, hanjeuet geuh. Jinoe ka hanjeuet buet gob. Ha, meunan. Nyoe barokon awak luwa peutamong keunoe. Nyoe pabrik di Medan gob nyang lansé keunoe Aceh. Nyan pabrik ureueng laén, ureueng laén sipon na. Nyan contoh nyang ubit kupeugah. Maka jih ileumèe nyan na bak Mualem, jeuet geuh. Nyan ban, kah? Hai ureueng kantô inoe ka ureueng Aceh, jih nyang lansé moto Aceh keu ada tamong kesatuan Sepakat Group kah? Nah, meunan. Jadi, respon ata Teungku Raja peugah terkait bayar membayar nyan. Memang cit ka lagèe nyan aturan. Di tanyoe kan tapeugah pelabuhan untuk talayani barang droe teuh. Peujeuet inoe ekspor kupi harus dari Belawan. Betul, han tamé dari kupi. Nyan keuh nyan Mualem kan hana seupeunôh jih lom jeuet geu bergerak. Maka jih tadorong keu nyan ikeue ilèe. Ya, meunan dak kemampuan keu nyan. Le that takheun nyang ka meuubah-ubah, ha? Nyang ka meuubah, barokon jak haji dari Aceh. Tanyoe dicekal lé Medan tanyoe, Bang Rus. Mandum dicekal lé Medan tanyoe. Ya, betul. Nah, ya masalah itu. Jadi meunoe, cit ka tugas gob untuk icekal tanyoe, cit ka tugas gob. Itu adalah persaingan. Ya, betul. Cuma masalah jih, apa upaya kita untuk menangkal supaya bèk cekal? Ya, ya, betul. Untuk antisipasi nyan kan, untuk antisipasi nyan adalah pemerintah Aceh dan dewan-dewan di Aceh. Nah, meunan beusaboh kheun, kan? Jadi, meunyoe geutanyoe hana saboh kheun, kan? Dewan ngon pemerintah hana saboh kheun, ladôm dari ucok, ladôm dari ucok, nyan han berhasil. Nah, meunan kah? Beutôi nyan, Bang. Ha, kah? Jadi nyoe kan, lôn lakèe idin cit nyoe karab i teungoh lé luhu-luhu tampan. Nanti dah lanjut lah, Bang. Gèt, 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 gèt. Ha, laén watèe, terima kasih, mohon maaf yang sebesar-besar jih, nyoe ka tapeugah haba, ka pasti le salah. Eh? Bandum baik nyang dalam rumah maupun bak penonton, lôn lakèe izin, lôn lakèe maaf beurayeuk that. Nyoe jeuet keu bahan evaluasi bagi lôn cit. Dapat pendapat dari rekan-rekan mandum, mandum-mandum bereh. Semoga ukeue talanjut lom bak kesempatan yang berbeda. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lagèe Bang Aneuk Raja peugah nyan beutôi that, lôn setuju that. Seandai jih Sabang nyan beutôi dipeumaju nyan, Batam nyan hana lakuan, Belawan nyan hana lakuan. Karena meunan, meunyoe meunurot lôn nyan memang kan posisi Sabang nyan beutôi-beutôi kan arah-arah kapal pesiar dari Eropa, dari India nyan teutap phon jitamong lé rot Aceh tanyoe. Hana jak tamong rot luwa, rot timu ideh. Ya. Nyan nyang lôn teupeue. Nyan seubeuna jih Bang kan, nyoe lôn lakèe meu'ah bacut. Lagèe droeneuh peugah nyan beutôi. Bahwa meunyoe ibuka Sabang, bahwa Batam akan tutup, pelabuhan-pelabuhan laén akan le nyang tutup, kan meunan? Ya. Jadi, untuk bisnis, dalam artian bisnis lagèe Bang Bunoe nyang peugah nyan, memang nyan harus talakukan di tanyoe. Nyang keu nyan peureulèe tanyoe sidroe peumimpin di Aceh nyoe nyang tegas, nyang beurani. Nyang beurani untuk geucok keuputusan bahwa geutanyoe memang harus talakukan nyan. Karena nyan untuk kepentingan Aceh. Buet tapiké kepentingan gob, sedangkan kepentingan droe nyang meucut pruet. Nah. Nyoe beutôi ya. Jadi meunoe jih, walaupun tanyoe ipeugah lé gob, oh, nyan han mungken tapeugöt karena Batam akan tutup. Nyan hana urusan ngon tanyoe Batam dengan Aceh. Silakan tutup Batam, tidak jadi masalah. Ha, yang penting tanyoe droe dilèe urusan gob, tanyoe urusan droe, beutôi inoe. Ya, nyang keu nyan, nyang peureulèe lé kan, Banda Aceh nyan beuteuha, lhèe pat nyan teuha, mantong tanyoe ka alhamdulillah sang Maju. Iko memang cit, meunoe tapeugah aju dari Merauke deh sampai u Medan, cit memang hai Aceh maju. Jadi tanyoe droe teuh beutegas. Yang selama nyoe memang pemimpin di Aceh kurang tegas. Nyan mantong nyang peureulèe peugah. Maka jih nyang geupeugah-peugah uroe nyoe lé Mualem kan, nyang geupeugah-peugah lé Mualem, nyang ka meunoe ka meudeh kan, maka jih kali nyoe tabuktikan bak Mualem, peue beutôi nyang lagèe geupeugah geupeubuet ka meunan. Ya, ya. Beutôi nyoe, nyoe kan meunoe, Mualem memang kan gohlom pernah geuduek keu calon gubernur, insya Allah kan nyoe tabi peuluang sigoe memang untuk adak jeuet kan untuk Mualem takalon siban dan doa kan beujroh keu. Ya, meunyoe lôn peugah bang memang wabarakatuh, kami lagi menuju Banda Aceh lewat jet pribadi. Ya, akan kami supaya selamat. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه. مع مزيد برك وإحسانك جريا بالفضل والامتنان والخيرات الحسان، خصوصا إلى روح عبدك الضعيف الراجي إلى رحمتك شيخنا Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab. يا أرحم الراحمين. نهدي اللهم ثواب ذلك إليه. نهدي اللهم ثواب ذلك إليه. نهدي اللهم ثواب ذلك إليه. وجعل اللهم ثواب ذلك بمحض فضلك وجودك وكرمك عتقا وفكاكا ونجاة وسترا وبراءة من النار لنا وله، واغفر اللهم لنا وله ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات بحرمة الصمدية. Kalau anda Watèe takalon reuloh.